Good evening, and first of all, thank you, Maharaja His Highness of Tripura, for approaching the DG of Assam, and also thanking Honorable MLA of Tripura, Ranjit Debbarma, for approaching for the police security personnel in Assam, and thank you the government of Assam for providing me a security personnel to succeed this movement. तो आज का जो 5 तारीख से जो मेरा शुरुआत किया जो मूवमेंट, मैंने इस मूवमेंट को सक्सेस करने के लिए, ये मूवमेंट को सक्सेस करने के लिए महाराजा प्रद्युत विक्रम किशोर माणिक्य और खास करके सौदागर कोलोई जी ने भी और राजेश्वर देवर्मा जी ने, जो लोगों ने मेरे सिक्योरिटी पर्सनल के लिए अप्रोच किया और हमारा एमएलए रंजीत देवर्मा सर जी ने भी अप्रोच किया। तो कल तक बहुत दिक्कत था सिक्योरिटी प्रॉब्लम के लिए। तो आज आसाम का गवर्नमेंट और डीजी को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ, security personnel provide किए। और हम अब शायद और भी हम लोग का जो पैदल यात्रा, ये और भी सुखद रहेगा और हम आगे तक और भी हम लोग का स्पीड, जो यात्रा का जो स्पीड, उसको बढ़ा सकते हैं। और आसाम गवर्नमेंट को मैं थैंक्स बोलता हूँ, ये security personnel provide किए उन लोगों ने। तो सब इंस्पेक्टर जो है, उन लोगों ने भी आया है, तो इसीलिए धन्यवाद देना चाहता हूँ। और आज हम आशा करते हैं कि आज रात तक हम कालाइन तक पहुँच जाएंगे। Tei kaisa kok, jara o je movement no loge rwnai uansugwi tongnai rok, khao mithigwi tongnai rok jotono kobogo. Norok loge rwnai khe jotono rok phai mano. Hai phano kaisa kok, muitu narwkjaknai kok hwnkha khe mosi, jotono jani ja own risk, movement mane risk. Jani ja own risk o, own contribution, own khorcha o no jani ja mane hotels ba tongnani chanani omo hai jani ja bebostha ni bisingtwi no or jaga o join khainani hinwi ma uansuknai. Karon ani nije sak saichungni pokhe kwbangma borok phaina muchuk phano jotono accommodation ani pokhe rwnani sombhob ya aswk, abo kwrwi. Haini bagwi movement join khainai khe most welcome, jotono welcome. Phiyaba jotono jani ja oboni bisingtwino khaikha hwnkhe chanai, jani ja nini contribution ni bisingtwino jotono phaikha hwnkhe, chuba phaikha hwnkhe chanai. Hwnkhe chini uporo pressurize khaikha hwnkhe chwng nije se himwi kosto wngwi tongma ba. Chini uporo pressurize khainai chukya, hwnkhe chini uporo pressurize khaikha hwnkhe chwng chukjaya, hwnkhe chwng khaimaya. Hwnkhe ah jinis no bo kisa ma uansuk lainai se, oro no kuno kha koina kok kwrwi. Hwnkhe hambai, haini hai jotono no khakchangma yapharo. Tei haini hai je chini Assam government, tei Bubagra, tei chini MLA, tei chini MDC Sodagar Koloi, tei chini MLA Ranjit sir, tei chini ex MLA Rajeshwar sir, jotono no security provide khaina bagwi, tei aroni Assam ni leader rok bo security provide khaina bagwi, je borok sama bagwi tini belai khe chini subida wngkha oro jaga himwi nai chini o choba no bwskang agok langmani karon miya o belai khe kaisa jaga ungklogo baksa tongrok paikha, aboni bagwi ah jorao sikri sopro bo khaijakha baksa. Hwnkhe aboni bagwino belai khe hambai. Chini movement jesa khe phano chwng kwplai mangnai tei sorkar, kendro sorkar ni thani chini je koktun koktwma thang thanani o je nahormung abo oboisoi purno wngnai. Phiyaba ang simi movement khaimani chukya. Norok joto thansa wngwi nangkha hwnkhe ang Delhi sokna swkang sara Tripura o strongly je pharesak demonstration start khaima rwnai. Oro kuno political party siya, kuno color ta naisik di, kuno community ta naisik di. Pura Tripura ni Tiprasa no somosya tongo, kisa flag twi ni ulogo toni. Namaskar, namaskar. Hingke jottono o jaga o, jotono o jaga o nini ei contribution ma khailainai, hingke para tongtwtwi phano joto ma chuba hornai, karon chini thani rangkhok puisani belai crisis, hingke kaisa kaisa jaga o chwng bathak hingke oro to chini nok huk kwrwi, kaisa kainwi jaga to bo arrange khainai 15-20 jona, hai phano nok huk kwrwi maximum jaga no hotel o no, hotel o khorcha dino wngya phano 5-10 hajar, 10 hajar ni above thango hai se hotel khorcha 10 jona ni bagwi 10 hajar. Boni pore hotel khorchani badai chini chamani nungnani tei kisa misa medical khorcha, hingke onyono khorcha milinai kisa khorcha tongo. Amoni bagwino joto borokno twi maya hai se. Hingke jara phainai hingke nijeni responsibilities, nijeni khorcha tei nije sacrifice khainai joto kisu khibi hinwi uansugwino ma phainai. Hingke amoni bagwino jotono hambai tei khulumkha. Thank you. Dhanyabad. Obo shortcut route, yang tei direct Kalain only 14 kilometers. Kayang tei thang 60 kilometers wngo national highway tei. Am bagwi chwng police personnel bai security bai salaino o route no choose khaikha, hingke tagomo bridge chwng bridge no par ma khainai. O je railway bridge, kayang naro teisa police phaiphinai. Hingke 60 kilometer ang tingke ma thangkamung, yang 14 kilometer shortcut way. Gari to phaimya yang tei, ekhon himwi hingka khe yang tei thangwi mano, hingke chwng tak thanglai tongo. Hambai, khulumkha, jotono no nai tongdi. Hingke ayang ni je police security personnel, moni thana, boni je duty aswk jora tini paikha. Bwskango ayang bridge paro tei dolsa borok phaisino receive khaina phainai. Hingke jotono no hambai. Hingke norok Kalaino nasing laidi. Hingke jara malkhung rok bai phaiwi chwngno receive khainai hinai. Hingke yang twi to malkhung to phaimya omo rail road. Plus yang twi gari malnani kuno subida kwrwi, norok khe yang 50-60 kilometer guriwi no chwngno receive khaina bagwi norok thangsok man kaisa. Hambai. Ar tei jara kisa injured, sorry, hamya kok. Bono khe chwng roi mar horbaikha. Norok thanggradi, bwskango thangwi rest nasokdi hinwi. Je sak hamya sori chaya no khe chwng bwskango chwng rwi rohorkha. Hingkha khe chwng tabuk omo Barak Valley sina. Omo tabuk o bridge ni bising tei chwng Barak Valley, Barak Valley chini je Barak Valley twi no chwng ta cross khai tongo. Bwswk naithok naidi. Omo o je Barak Valley, actually omo chini borok ni bumung se. Oro chini Tiprasa rok borok rok tongmani jaga ang oro bridge chikon saba kisa kaham khe camera naimya, mobile rok kwlai thang bejal nai. Om bagwi norno phunuk nani phano yang camera guri phunuk sinai. Hai ko belai kotor. Hingke yang twi par wngwi chwng ayang naro sok lainai. Hingke chini Tiprasa da. Hambai, hambai. Yang twi Kalain sok lana? 14 kilometer de yang twi. Yes. Ganar lana? Yang twi lama twi hingke hachal hin khna, hingke chwng twi himwi thana be yang shortcut thangka ta. Bwswk hingke sogwi ne ro? Oro Assam tei bisi kwrwi kha. Wngko, eko. Mane, 1 hour. Kalain 14. 1 hour. 1 hour, Kalain 1 hour song na. Nangnai. Ni gana sible? Gana. Yang twi khe belai hachal lana 50. Tam bomo? Ani Samol. Moinamani. Tam bomo? Samol. Samol, Moinama. Moinama de. Ang Meghalaya ni phaimani. Himwi de pha? Gari bai. Gari. Oh, oh. Hambai. Hingke yang police naisingjak seno baksa. Da phainai na. Hingke police. Hingke jai hok. Hambai do. Seno sini na bole? Sini uda? Facebook no sini. Support khai na bole? Hambai, hambai, hambai. Thank you. So chini Tiprasa rok yang twi malai yang shortcut hini borok phaibai o. So hingke jara himwi phainai hingke yang twi phai mano 14 kilometers shortcut ekdom. Hingke wanai tongmani bahai khe tini 60-70 kilometer bahai khe yang twi thangnai hinwi. Hingke oro bishes khai oro sakha khe Ranjit sir ni obodan tei bubagra ni obodan. Boni karne no tini chwng police proshashan provide khaijakha. Hingke borok bai provide khaijak bagwi shortest route rok bo chwng borok bai phunukjakha. Tini dibor ni simi no, dibor ni simi no borok chwngno shortest route borok jaga tongnai, tamo khe omo khainai, amorok borok phunukha, amoni bagwi chini subida wng thangkha se. Hingke hambai, jotono khulumkha, Tiprasa ayuk lokthung, chini chobano jesa khe bono kwplai khainai sorkar, response ma rwkhai se. Response rwnani ma chengnai. Puila o jotono mwnwinai, aboni pore sikrinai. Hingke swkango buma rok perwkha, sikrikha. Boni pore ai oro jaga o hingka khe domok somok rwkha hai se. Nini Sribhum, Karimganj district o hingka khe. Hingke yang o to police provide khe rwkha. Hingke aboni pore Cachar o hingka khe na. Hingke aboni bagwi hingke sikrimani pore hingka khe chobangnai, chobangmani pore hingka khe salsa kwplai oboisoi wngnai hai se. Hambai, Tiprasa ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Chini agini je Barak Valley, o Barak Valley, uff, nokbar bo tongthok thok. Uff, tongthok lana. Chini ha se tongmani bo agi, chini omo bo. Pura orni bo, o Boro, Barak, Dimasa. Omo no ta, aboni bo Barak Valley. Hambai. Chini rail bridge par wngwi chini security personnel tei kaisa area ni phai tongkha. Jehetu PS alka wngkha ba borok phai phika. हाँ, इस तरफ से जाएगा हम लोग। ये कालाइन तक जाता है ना ये रास्ता? हाँ, शॉर्टकट रोड है ना? ओ। नहीं, हम लोग को ये रास्ता, मेन रोड से तो ज़्यादा रूट लेते हैं। इधर से 14 किलोमीटर्स दिखाई दिया, इधर से आया। ठीक है, हाँ, सर। ये यहाँ से रेल लाइन से जाएगा ना, ऐसा रास्ता होके जाएगा? ना, ऐसा रास्ता होके जाने से, जो शॉर्टकट रोड है, 14 किलोमीटर्स दिखा रहा था, हाँ, हाँ, उसमें से जाएगा। इधर से मेन रोड से जाने से तो 50-60 किलोमीटर्स दिखाता है। कब कहा था? हाँ? ये कालाइन तक, कालाइन तक। कालाइन तक, हाँ। हाँ, ये तो थोड़ा नजदीक है, लेकिन ट्रेन आने से ना वो साइड में खड़ा होने नहीं, हम लोग इधर से जाएंगे, नीचे से, नीचे से जाएंगे। ठीक है, ठीक है, तब तो। लेकिन वहाँ हिलारा तक जाएगा वो, हिलारा से हम लोग रास्ता Thank you, thank you very much. ठीक है। हाँ, thank you very much. आपका शुभ नाम? मैं केवम जोसेफ, केवम, मैं केवम जोसेफ। थाना का SHO हूँ। ये कौन सा PS है? काटीगोरा। काटीगोरा PS। हाँ। So, हमें तो मालूम नहीं। हाँ। Just, नहीं, just map का थ्रू आ रहा है। सोचा था हम लोग को जो क्या है, हाँ, एक बदरपुर से जो एक ऑफिसर ना, हाँ, हाँ, हाँ। वो साथ में यहाँ तक छोड़ेगा सोचा था। हाँ, हाँ, हाँ। वो तो नीचे तक छोड़ दिया। उनका नीचे तक खत्म हो गया बोला। हाँ, हाँ। कोई बात नहीं, thank you. So, hambai. Hingke nukbai khna norok haino hai teisa phaiphika. फिर से मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ असम गवर्नमेंट को और यहाँ का प्रशासन को, हम लोग को जो ये पैदल यात्रा है इसमें सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए। और यहाँ पे हमारा कौन सा PS बोलते हैं, से भूल गए। ये काटीगोरा। काटीगोरा PS का हमारा सब इंस्पेक्टर जी भी आए हैं, इंस्पेक्टर जी भी आए हैं। आपका शुभ नाम क्या? जोसेफ केगोंग। जोसेफ केगोंग जी हमारा साथ आगे तक जाएंगे और उसके बाद दूसरा PS कौन, हाँ, हाँ, हाँ। कौन सा? कालाइन PS आ जाएगा। उसके बाद कालाइन PS आ जाएगा। तो ये रास्ता तो ज़्यादा ठीक नहीं है, ट्रेन रूट है, लेकिन नज़दीक है, इसीलिए शॉर्टकट लेना पड़ा। हाँ, लेकिन रास्ता से जाने से तो थोड़ा ये था, 51 किलोमीटर है। इंटरेस्टिंग था। 50। सब लोग आदमी देख सकेगा। नहीं, हम लोग का आदमी उधर भी वेट कर रहा था। Okay, okay. Kaalain में। Thank you. हाँ, अभी ये हिलारा तक जाएगा ना? हाँ। हिलारा से आप मेघालय होके जाएगा ना? हाँ, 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 हाँ। हाँ, तो ये हम लोग हिलारा रेल गेट से, हाँ। तो आपको ये हाईवे से जाना पड़ेगा। मेन रोड से तो बहुत बार आते जाते गए, लेकिन ये हाँ, ट्रेन लाइन तो फर्स्ट टाइम एक्सप्लोर कर रहा हूँ ये रूट। हाँ, यहाँ से क्या है, हिलारा से बिहारा चला जाएगा। हाँ, हाँ। बिहारा से फिर चंद्रनाथपुर। यस। ऐसा होके फिर NC hills होके चला जाएगा। Yes, yes. वो तो ट्रेन लाइन जो है। Thank you. So, धन्यवाद MLA Ranjit Debbarma जी और महाराजा प्रद्युत विक्रम किशोर देबबर्मा जी and DG of Assam for providing us security, because ये सब रूट में हम लोग चार पांच आदमी चलना भी खतरे का बात है। तो रूट में कुछ भी हो सकता है कभी भी, तो इसीलिए सिक्योरिटी होना बहुत ज़रूरी है, और ख़ास करके ऐसा सुनसान रूट पे। Thank you. ये हम देखते हैं। हाँ, इंस्पेक्टर जी, आपका घर किधर है एक्चुअली? मेरा घर तो यही दिमा हासाओ में है। और दिमा हासाओ एरिया का ना? हाँ, हाँ। दिमा हासाओ। आप दिमासा है क्या? नहीं, नहीं, मैं तो कार्बी। मार, मार। मिजो कम्युनिटी। ओ, मिजो कम्युनिटी। हाँ, हाँ। Khublei, khublei. हाँ। Khubli. वहाँ पे तो त्रिपुरा में भी तो बहुत दारलोंग सारलोंग है। हाँ, बहुत सारे दारलोंग हमने जो रोड में पैदल यात्रा किया, दारलोंग, रांगलोंग, हम लास्ट जो त्रिपुरा बॉर्डर में, वहाँ पे जो वहाँ का रांगलोंग कम्युनिटी, वो लोग सबसे सपोर्ट किया ज़्यादा। Okay, okay. और त्रिपुरा का बाहर आसाम में आने से भी वो लोग हम लोग को कल रात 1:30 बजे तक छोड़ा। हाँ, हाँ। त्रिपुरा और रांगलोंग दारलोंग कम्युनिटी ने पूरा पत्थरगंडी तक वो लोग हम लोग को सिक्योर करके भेजा। और कल तक तो वो सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं किया गया। तो इसलिए हमने बताया था, कल रात थोड़ा प्रॉब्लम हो गया था। ओके। कुछ जगह में इतना शराब वराब पी के आ गए होगा, तो इसीलिए हम कल रात इन्फॉर्म कर दिए। हाँ। कोई कोई दारू पी रहा तो होता है। एक्चुअली हम लोग का जो ये पैदल यात्रा है, हाँ, हाँ। ये हम लोग का मेन मुद्दा है, हाँ, हाँ। ये इलीगल माइग्रेशन। ओके। तो इलीगल माइग्रेशन से तो सबसे ज़्यादा जो इफेक्टेड तो इंडिया का पार्ट है। हाँ, हाँ। त्रिपुरा इंडिया का पार्ट है। We are all Indians, so we believe in the Constitution of India. तो अगर हम लोग भारत को बचाना है तो भारत का हर एक एरिया का आतंकवादी, चोर वगैरह तो घुसते रहते हैं बांग्लादेश से, लेकिन आतंकवादी भी तो घुस सकते हैं, क्योंकि Bangladesh is now supported by the China and Pakistan, everybody knows that. So इसीलिए इसको सीरियसली लेना ज़रूरी है। और दूसरा है हम लोग का जो एकॉर्ड, तिपरासा एकॉर्ड साइन किया था, ये सब चीज़ों को सॉल्यूशन करने के लिए त्रिपुरा के इंडिजिनस पीपल्स और टीटीएडीसी को ऑटोनॉमी देने के लिए साइन किया था ministry of home affairs के साथ। लेकिन अभी तक ये जो 6 महीने में जो इसको इम्प्लीमेंटेशन करने का, मटेरियलाइज करने का जो वायदा किया गया, ये 18 महीने बीत गया, अभी तक प्रैक्टिकली ये नहीं हो रहा है। तो इसीलिए हम लोग तो डेमोक्रेटिक कंट्री में डेमोक्रेसी को बिलीव करते हैं, तो डेमोक्रेटिकली हम पद यात्रा कर रहे हैं और सरकार का नज़र में ये जो हम लोग का डिमांड और आप सरकार का जो वायदा है, उनको उसको याद दिलाने के लिए ये पैदल यात्रा कर रहे हैं। ओके। और बाकी हम लोग का महाराजा जो सुप्रीमो है, हम लोग का लीडर है, वो बातचीत चला रहा है गवर्नमेंट से। ओके। तो त्रिपुरा तक तो बहुत लोग हेल्प किए। तो सिक्योरिटी नहीं होने से भी त्रिपुरा में तो चल जाते हैं, फिर भी सिक्योरिटी तो है त्रिपुरा में। सब लोग, एमएलए, मंत्री लोग भी आए, सपोर्ट किया मुझे, सब लोग आए। और यहाँ का, हम लोग का यहाँ एमएलए, मंत्री लोग नहीं, यहाँ पे आसाम गवर्नमेंट को भी अप्रोच किया, सिक्योरिटी प्रोवाइड करे मुझे ऐसा बोल के। तो धन्यवाद फिर से सबको। और आसाम का जो लीडर लोग भी बोला, बहुत सारा लीडर मुझको पहचानते। लुरिंदा, लुरिंदा को पहचानते, मैं लुरिन ज्योति। ओके। हाँ, कल ही बात किया था। और मुख्यमंत्री जी से भी मिले थे पहले। ओके। और मेघालय का मुख्यमंत्री से भी हम मिले थे पहले, महाराजा के साथ तीन चार बार। कॉनराड संगमा जी उस दिन भी मुझे कॉल किया था महाराजा के फ़ोन से। तो ये पूरा नॉर्थ ईस्ट का मुद्दा है, तो इसको आगे लेके जाने का और सरकार को याद दिलाने का ये कर्तव्य, ये हिंदुस्तानी होने का कर्तव्य मैं समझता हूँ। ये करने के लिए ये पैदल यात्रा है। तो thank you, आप लोग भी साथ दे रहे। थोड़ा मुश्किल होगा हम लोग के साथ आज चलने में, थोड़ा तकलीफ होगा। हाँ। Thank you.